Hai, bertemu lagi di Wulan Channel. Pada kali ini saya akan memberikan Anda tutorial cara mengupgrade atau meningkatkan RAM ponsel Anda. Yang pertama kita buka setelan atau pengaturan. Selanjutnya kita buka pengelola aplikasi dan melihat tempat penyimpanan aplikasi yang sebelum di upgrade RAM-nya. Selanjutnya kita kembali dan masukkanlah kartu memori minimal 4 GB yang akan kita jadikan RAM ponsel. Setelah memasukkannya, kita kembali buka aplikasi setelan atau pengaturan. Cari penyimpanan ponsel. Kliklah perintah format kartu set. Jika sudah, Anda bisa mengubah penyimpanan aplikasi ke kartu set yang kita jadikan RAM. Hal ini memiliki resiko apabila gagal handphone Anda akan hang atau lambat karena telah terjadi kerusakan antara RAM asli dan RAM tambahan. Terima kasih telah menonton video ini dan jangan lupa klik subscribe, like. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.